Mamakmu dulu pas muda, cantik kali dia. Banyak kali cowok-cowok ganteng yang suka sama dia. Tapi kenapa mamak malah milih bapak? Yo jelas lah, bapak kan juga gak kalah ganteng. Ih, Kayak biawak. bapakmu dulu pas masih muda. Udah hitam, jelek, botak, sok ganteng. Tapi kenapa mamak mau sama bapak? Disantet kayaknya. Oh, pantes aku jelek.